God is so good. God is so good. He's so good to me. He took my sin. He took my sin. He took my sin. He's so good to me. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve chi awˬ, God is so good k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yoˬ le. God is so good, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ tehˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ, dawˇ hk'aˇ awˬ g'euˆ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ awˬ g'euˆ piˇ gaˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ tehˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ yanˇ le. Teˇ yanˇ le, teˇ nyi le, G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ, awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma tu jaˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ hk'aˇ awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve yoˬ. God is so good. Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 34, kaˇ naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi-oˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi-oˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ teˇ nyi le dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ yanˇ le dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha hpehꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ kaꞈ gaˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ leh ha lehˬ laˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ peˍ maˇ pa hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ. God is good all the time. Teˇ yanˇ le G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chiˇ mvuh liꞈ htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ cawˬ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi-oˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ g'a mawˬ nyi chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ teˇ hpaˍ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Meuˇ htaiˇ miˬ kaꞈ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e naˉ naˉ maˇ te toˇ leh, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ hk'aw ceh tiˉ chehˇ caˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ guiˇ ve kanˉ kaꞈ te ve yoˬ le. Teˇ hpawˇ k'o G'uiˬsha kanˉ kaꞈ te, teˇ hpawˇ k'o hkehˉ chaw kaꞈ shiˍ guiˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw maˇ laˬ hpehꞈ, caꞈ poˍ kaꞈ maˇ laˬ hpehꞈ ve pa taw le. Maˇ heˆ k'o, hehˆ paˍ maˇ k'oˆ, ma chaw maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ hpu kaˇ laˇ naˆ, htaiˇ chaw aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ kaꞈ g'a shiˍ guiˇ piˇ ve yoˬ le. Teˇ kaˬ le lo k'ai leh g'a ca haˉ to g'a, caˇ tuˬ mehˍ mehˍ ve teˇ g'uiˬ ca shiˍ ca, daꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ ha ca htawnˍ toˇ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui, ngaˬ teˇ yehˬ lehˬ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Kanˉ maˇ g'a te ve 300 pa hpaˆ gaˬ awˬ yaꞈ hk'aˇ, 100 pa le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ nyi ceh ceh, awˬ bon g'a tuˬ k'awꞈ haˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hpanˍ keu a ve k'oˆ ma. G'uiˬsha chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a leh tawˇ a chi teˇ ma awˬ bon te leh le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ htaˇ hpu shi g'a ve maˇ heˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ htaˇ awˬ g'a caˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ htaˇ muiˬ taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ G'uiˬsha chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ laˬ ve a pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve a pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ bon chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la ve a pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ leh, ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ g'a tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ teˇ nyi le dawˇ nyi tuˬ loˍ jaˇ. Oˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Naˬ ve gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Kanˉ te leh sha naˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ k'o, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ peuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ kaꞈ yawˇ yuˬ k'ai peuˬ, ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve kaꞈ yawˇ yuˬ k'ai peuˬ, ngaˬ hui ve haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ yawˇ yuˬ k'ai peuˬ. A menˬ, Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, God is good all the time. G'uiˬsha lehˬ teˇ yanˇ le daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 2 maˬ kaˉ naˆ 3 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a lehꞈ nyi peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Peter chapter 2 verse 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Now that you have tasted that the Lord is good. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a lehꞈ nyi peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. The Lord is good. G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a lehꞈ nyi peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ g'euˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 1 maˬ kaˉ naˆ 31 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te hpanˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi leh daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ lawn teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 1 maˬ kaˉ naˆ 31 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha awˬ g'euˆ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ htaˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ mawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hpanˍ keu a ve yoˬ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo လျှပ်စစ်ဓာတ်အား tehꞈ k'oˆ ve ไฟฟ้า maˇ heˆ k'o chi ve electricity cawˬ ve le. Chi ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ yuˬ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hpanˍ keu a ve, nawˬ leh ngaˬ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh awˬ g'euˆ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ hehˉ a tehꞈ yawˇ chi hk'e te dawˇ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, aˬ ma pa taw k'o mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te laˇ k'o, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ kaꞈ k'awꞈ guˇ daꞈ laˇ k'o le, aˬ miˍ g'aꞈ aˬ miˍ pehˇ pehˇ te leh awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ tawˆ la ve. Oˇ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ yuˬ yehˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'o, chi ve လျှပ်စစ်ဓာတ်အား tehꞈ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui chi beuꞈ aˬ miˍ hpaw chehˇ ve chi ve awˬ g'aˇ chi ve oˇ ve hk'aw yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw cawˬ law tehꞈ yawˇ shiˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la leh ngaˬ hui chaw yaˇ g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw chi ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo vitamin tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ g'euˆ chi awˬ chaw yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'aˇ loꞈ la puiˉ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ hti ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ ti a ve kaꞈ uiˍ la ve, uiˍ la ve yoˬ, uiˍ la ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ hti a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hti a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ chi ve kaꞈ, awˬ g'euˆ chi awˬ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo chaw daꞈ jaˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e le nawˬ leh ngaˬ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ nyi htaˇ awˬ g'euˆ hpanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi teˇ nyi htaˇ mvuhˇ naw ma ve awˬ tcuhˉ kaꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ kaꞈ, iˉ kaˆ ve, iˉ kaˆ mehˆ hpfuhˇ k'oˆ loˬ naˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve iˉ kaˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve iˉ kaˆ awˬ tcuhˉ kaꞈ tawˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma cawˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ laꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la, teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ leh teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ ce la ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ leh G'uiˬsha yawˇ te a ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te a ve yawˇ k'awꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ kaꞈ chi hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ a. Chi pa taw ngaˬ hui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ ti a k'o, iˉ kaˆ tuˬ a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o, awˬ g'euˆ ti a laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, chi awˬ daꞈ jaˇ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ te hpanˍ leh iˉ kaˆ leh miˬguiˬ pehˬ daꞈ ve ce. Iˉ kaˆ k'o iˉ kaˆ teˇ kaˬ chehˇ tcuh, miˬguiˬ k'o miˬguiˬ teˇ kaˬ chehˇ tcuh ve yoˬ. Miˬguiˬ cawˬ taˍ kuiˬ lo suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh ve yoˬ ce. Miˬguiˬ pehˬ ve pa taw suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ tawˆ la ve pa taw iˉ shiˍ maˍ shiˍ tawˆ la leh chaw yaˇ g'a caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha pehˬ daꞈ laˇ ve pa taw chi hk'e te tawˆ la ve G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo, chi ve G'uiˬsha nyi leh daꞈ jaˇ ce. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ a le. Awˇ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha aˬ ma te htaꞈ te hpanˍ le, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ k'o, yehˇ tuˬ ve awˬ pon ha pa taˇ vaˇ htaˇ k'o mvuhˇ nyi tehꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'a zuhꞈ ve yoˬ. Taˇ vaˇ k'o kanˉ g'a te jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ maˇ cawˬ k'o chaw yaˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ teˇ ba tiꞈ k'o chaw yaˇ maˇ g'a zuhꞈ k'o, kanˉ tiˉ te k'o huiˍ jaˇ e la ve, huiˍ jaˇ leh hehˆ tehꞈ e la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ chaw daꞈ jaˇ awˬ lawn k'o, hpanˍ sheˍ ceˬ sheˍ hpaˇ G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve pa taw le. Awˇ nyi teˇ nyi htaˇ chi hk'e yoˬ le. Ngaˇ nyi teˇ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ te hpanˍ le, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˇ teˇ g'uiˬ tawˆ la ce, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˇ teˇ g'uiˬ chi maˇ maˇ cawˬ ve le. Mvuhˇ hpiˇ lo k'o, mvuhˇ haw hk'aw lo ngaˆ teˇ hpaˍ ponˬ tuˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve ngaˇ nyi teˇ nyi htaˇ le. Chi pa taw nawˬ leh ngaˬ ngaˇ shaˍ g'a caˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ le. G'uiˬsha te laˇ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ te hpanˍ le, to nuˇ to shaˆ leh luˇ k'ai gaˆ k'ai puiˉ ve awˉ k'aˍ nuˇ teˇ g'aꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ chehˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ to nuˇ to shaˆ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ yehˇ caˇ g'a leh chaw yaˇ uˉ peunˍ tcuh tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'awꞈ nyi teˇ nyi htaˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ Iˉvaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ve chi awˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha kanˉ jehˇ leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ yanˇ le, teˇ yanˇ le teˇ nyi le, dawˇ nyi chehˇ leh ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, ponˬ ve hpehˇ ve g'a leh, awˬ bon awˬ shinˉ chaw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a ve yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ le, liꞈ henˇ awˬ ve yoˬ le. Liꞈ henˇ awˬ leh awˬ hk'aw lo a maꞈ daꞈ jaˇ ve kaꞈ g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ le, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi, teˇ ceuˬ le te hpanˍ peuˬ leh G'uiˬsha nyi htaˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo NT k'oˆ ve Old Testament awˬ hk'aw lo le, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve, hk'e te leh New Testament tehꞈ k'oˆ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Biˇ ve lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ. God is good tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ cawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ teˇ yanˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ nawˬ leh ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ tcuh taˍ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ maˬ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nyi tuˬ, teˇ g'aˇ le dawˇ nyi chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. God is good all the time. G'uiˬsha lehˬ teˇ yanˇ le le daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ ha ehˉ bon maˍ ve yehˬ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon shinˉ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh cawˬ piˇ sheˍ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.